Torè, enga' kalambhi nèka antara bermerek bân ta' bermerek, dhu jhâ' la dhâ-padâ. Mon èpandheng bân rèng mèskèn, iyâ la dhâ-padâ. Ta' tang abâs merek kajâ, bhender? Iyâ jhâ' iyâ makè ojhâng pagghun metto jhâ'-bujâ'ân. Hah? Hah? Iyâ, antara merek bân biyasa bân sè sèsa rowa padâ. Antara sè jilbab arghâ 1 juta, 2 juta, 3 juta, bân arghâ sè 300 èbuwân, padâ, padâ metto jhâ'-bujâ'ân. Padâ, padâ. Ta' osa awat-gawat, jhâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong Kè Haji Amir Faisal, salèrana sè molja Kyai Abdul Bari, beserta segenap rombongan dari pihak mempelai pria. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur dhisa. Jhughânan yang terhormat dua keluarga besar, keluarga Bapak Muhammad Tihrang dan Ibu almarhumah Siswati, dan keluarga dari Bapak Muhammad Joyo dan Ibu almarhumah Eni Kirana Suprapti. Yang kita banggakan dan yang sedang berbahagia, Saudari Sinta Aprilianti, S.Pd., dan Saudara Gilang Perdana Ramadhani, S.E., sè ampon bâdâ neng è pelaminan, malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sakinah, mawaddah, warahmah. Sadhâjâ para rabu hadirin, hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Mewakili keluarga besar Bapak Muhammad Tihrah beserta keluarga Bapak Muhammad Joyo. Pertama, bhâdhân kaulâ amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Atas limpahan rahmat nikmat dari ajunanèpon Allah, kami sekeluarga walaupun tertatih-tatih karena ka'dinto kalerressan cè' samèna nasibbhâ, ummina sami-sami almarhumah. Malar moghâ beliau berdua sekarang menyaksikan atas kebahagiaan kedua anaknya, bân malar moghâ beliau berdua èsapora sadhâjâ dhusana. Kami sekeluarga bisa muwajahah, muwasalah, mujalasah sareng para ajunan è dhâlem sèttong papangghiyân sè insyaallah penuh barokah, èngghi ka'dinto tasyakkur atas ampon lastarèna aqdun nikah antara dua mempelai, sajâèpon MC ghi' bhuru bulan yang lalu. Èngghi èstona setahun yang lalu. Èngghi ta' ponapa, bhunten, jhâ' ghun la salamet na èngghi. Èngghi, itu pun juga mendadak karena bâdâ musibah. Samangkèn ka'dinto mènangka tasyakkur. Samoghâ'â kehadiran kita bersama è tempat ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân amal ibadah sè ètarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salanjuttèpon, atas nama dua keluarga mempelai, abdhina ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Atas sudinya para ajunan menghadiri undangan kami, ajunan ampon dipaksa untuk tidak istirahat siang karena menghadiri undangan kami. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami tidak bisa membalas pa-ponapa, namong adu'aaghi dâ' ka Allah, malar moghâ Allah sè malès sè langkong samporna. Jazakumullah ahsanal jaza. Sè kapèng duwâ', nyo'ona sambhungan du'a. Ka'dinto keduanya ampon resmi di akad nikah, resmi secara hukum agama, resmi secara hukum aturan pemerintah. Karè mangkèn du'aaghin malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu sè langgeng. Jhudhu sè ka'dimma akad pertama dan terakhir dan tidak dapat dipisahkan kecuali dengan kematian. Mengapa demikian? Mohon maaf para bapak, para ibu. Pernikahan ka'dinto mudah dilaksanakannya, tapi berrâ' kaangghuy mempertahankannya. Bâdâ orèng sakadhâng tennang polana ampon andi' titel akademik S1, S2, bân S3. Profesor sakalè. Belum tanto bisa mempertahankan pernikahan. Bâdâ orèng kadhâng para rabu ngambuwâghin status sosial polana soghi otabâ pejabat, belum tanto bisa mempertahankan pernikahan. Bâdâ orèng sè ta' asakola sakalè, tadâ' ayo'-piyo'. Bâdâ orèng sè cè' budhuna dhâng-kadhâng rèng ta' andi' sama sakalè. Mesra makè la towa ton-ton tako' labu. Pajhât unik. Aponapa para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi ma' unik? Karena pernikahan ka'dinto sakral, karena pernikahan ka'dinto èlaksana'aghi pertama langsung è sowarghâ, bânnè neng è bhumè. Pasèra? Aba kaulâ ajunan, ummi kaulâ ajunan, Abul Basyar, Abuna Adam wa Ummuna Hawa. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "An-nasu min jihatit tamtsil akfa." Manossa ka'dinto mènabi dhâri dârâjhât la dhâ-padâ. Abuhum Adam wa ummuhum Hawa. Eppa'na abana padâ Nabbhi Adam, ummina padâ Ibu Hawa. "Fa in yakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi, fat-tinu wal ma." Bilâ andi' ju'-bhuju' sè ghus-bhâghus, jhâ' bu-ambuwâghin. Fat-tinu wal ma. Padâ èghâghâbây dhâri cellot, padâ èghâghâbây dhâri aèng mannè. La ta' mèlè jhâ' pasèra. Kèyaè la dhâ-padâ. Bânnè kèyaè la dhâ-padâ. Presiden jhâ' la dhâ-padâ. Pagghun dhâri at-tin wal ma. Èghâghâbây dhâri cellot, èghâghâbây dhâri aèng mannè. Ka'dinto aba kaulâ bân ajunan sè anyama Nabbhi Adam, bân ummi kaulâ ajunan sè anyama Ibu Hawa. Ka'dinto alaksana'aghi partama, bâdâ neng è sowarghâ, sakral. Sè makabin langsung turun tangan Allah. Mangkana ka'dinto parkabinan ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, sangat banyak, istilana Kè Haji Zainuddin MZ almarhum, sangat banyak campur tangan Allah. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan namong sakadar ponapa? Sakadar usaha dan mendoakan. Pastè ka'dinto bâdâ è ajunanna Allah. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan tidak bisa menebak-nebak. Kan bâdâ istilana Ketua PCNU Jember ka'dissa', Gus Aap. Beliau adhâbu, bâdâ jhudhu ka'dinto jhâ'èpon ta' akor, bâdâ akor kèng ta' jhudhu. Bâdâ jhudhu kèng ta' akor, bâdâ akor kèng ta' jhudhu. Akor kèng ta' jhudhu. Ta' toman atokaran sataon, ampon abhâsa. Padahal ta' atokaran. Bâdâ jhudhu kèng ta' akor. Atokar malolo, kèng bân taon ngandung. Nèka istilana Gus Aap. Èngghi, Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin dari Jember. Beliau adhâbu nga' panèka. Mondhut dâri ka'dimma, beliau ka'dinto, dhâbu ka'dinto, mènabi judhu ka'dinto kalimatta ngangghuy khalaqa. Tapè mènabi akor ca'èpon beliau, kalimatta ngangghuy ja'ala. Ayat ka'dinto memang unik, para rabu. Ka'dinto bânnya' penafsiran. Ghellâ' sè maos sareng qori, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun." Ka'dinto unik. Torè, kita bahas mangkèn. Ghu-kangghu sambi anu nèka. Napa dhâddhi supporterra dua pemain, bân. Kan Piala AFF mangkèn final. Nah, final. Indonesia bân napa? Thailand. Wah, gimana? Tenang, tenang. Indonesia bân Thailand. Nèngghi. Èngghi nèka pon. Ghi ta' onèng jhâ' gol bârâmpa kalè ghulâ ta' onèng. Pon, mo-temmo. Napa adu penalti ghulâ ta' onèng. Pon, kita bahas mangkèn. Orèng lakè' ka'dinto, para rabu, ca'èpon penafsiran Ibnu Abbas sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, orèng lakè' ka'dinto ècèpta dâri bhumè. Sehingga orèng lakè' ka'dinto andi' kakowadhân bhumè. Maksodda ka'dinto napa? Bhumè ka'dinto ghâdhuwân athqal. Apa athqal ka'dinto? Muatan berat yang nanti kalau kiamat èpadumpa bân Allah. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha." Èpakalowar. Ngota. Lar moghâ dhâr ghi' abidhâ. Ghi' padâ terro man-nyamana tèdung. Tekan èngghi. Ghi' padâ ghi' terro man-nyamana tèdung bân man-nyamana odi'. Mon pas kejat-kerjat, enga' ghunong sè leddhu' mangkèn neng è Lumajang, nèser ka'dissa'. Malar moghâ terro lèya ghântè dâri pa-ponapa sè korban ka'dissa'. Pon. "Wa akhrajatil ardu athqalaha." Dhâddhi sè è dâlem ka'dinto kalowar. Èstona sè è dâlem ka'dinto muatan bhumè ka'dinto ampon abu-kalobuk. Rèng lakè' sapanèka. Hakèkaddhâ rèng lakè' ka'dinto memiliki muatan-muatan. Dhâddhi abu-kalobuk. Sè terro ta' aghâlubugghâ ka'dinto orèng lakè' tadâ' laèn, makè ècèpta orèng binè', mangkana kalimatta litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha. Maka pas ècèpta orèng bâbinè', ghânèka pon. Dhâddhi mangkèn ka'dinto saudara Gilang Perdana Ramadhani ka'dinto para rabu kessèt. Pas ècèpta orèng binè', adâ' pas ta' kessèt. Mon orèng andi' binè', ta' kèra kessèt pon. Ajhâlâna ka kamma paghun ètelpon. Lem-malem sakonè' paghun ètelpon, ta' kessèt ampon. Èngghi, kan? Iyâ rèya, aongghu. Bâgiyân tokang telpon aongghu. Èngghi. Ta' bisa, bhunten. Bân pajhât para rabu orèng lalakè' ka'dinto, kabânnya'an, saya ulang, kabânnya'an, kèng bâdâ sala sèttong kèng bhunten. Kabânnya'an orèng lalakè' panèka pajhât la tako' ka madhâjâ panèka. Èngghi ghânèka. Torè mon ta' parcajâ. Ghulâ matora ka panjhennengngan. Jhâ' empèyan panèka pajhât la èkatako'è orèng lakè'. Torè, èdingngaghi. Èngghi, mara èdingngaghi. Sayyidina Umar ka'dinto para rabu angkona orèng lakè'. Dâri angkona Sayyidina Umar ka'dinto, mon bâdâ roma ka'dinto ompama bânnya' jinna, ghun karè tolèsèn Umarul Faruq. Nyamana Sayyidina Umar tolès, buru makè jin. Èngghi. Tapè sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto, bâdâ orèng curhatta ka Sayyidina Umar ghârâ-ghârâ segghut atokar bân binèna, binèna ka'dinto nyerrang malolo. Sè lakè' ka'dinto pas tako', pas mènta'a tip ka Sayyidina Umar, dâ' remma bisa matundhu' orèng binè'. Ternyata saamponna dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, ternyata Sayyidina Umar la tako' sè maso' ka dâlemma, ghi' buru marè atokar bân bu' nyaèna. Padahal jin tako', sètan tako'. Dhâddhi ca'èpon Rasulullah, sètan ka'dinto mènabi Sayyidina Umar lèbât è ka'dinto, sètan ka'dinto buru lèbât ka'dinto. Arèya. Arè Sayyidina Umar panèka. Napa polè pagghun mar-umar ka'dinto? Apa polè ghun Musleh? Mar-umar ka'dinto, paangko'en? Ta' bisa, bhunten. Pajhât lèbât sanèka. Anapa mon ma' sapanèka? Karena pajhât orèng lakè' ka'dinto mènabi ta' sapanèka, kessè'. Nah, nèka. Dhâddhi paham, pon. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Orèng lakè', orèng binè' ka'dinto adalah sesuatu yang tidak bisa dipisahkan. Kenapa demikian? Karna orèng binè' ka'dinto mènangka dhâk-ondhâghâ orèng lakè'. Nèka ghulâ nè, ghi' bhuru dhâk-ondhâghâ. Sè kanto, è kassa bâdâ. Osa lonca' ghulâ ghi' bhuru. Èngghi. Dhâddhi mon tadâ' dhâk-ondhâghâ para rabu ongghâ'â, osa lonca'. Iyâ mon ta' poto, mon ta' palèco. Dhâddhi orèng binè' ka'dinto dhâk-ondhâghâ orèng lakè'. Bilamana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Paham, ghi? Paham, ghi? Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Èng ghulâ matora, kabinè'an bân lakè'an. Samangkèn ka'dinto ghulâ bânnè bâjâna ampon, malaè dâ' ka sè kaduwâ bagaimana cara berhubungan, ampon. Marè la laju. Ghulâ mangkèn terro mator ka sè kaduwâ, kadhi ponapa cara mendidik anak ke depan. Èngghi? Cara mendidik anak ke depan. Ghulâ mator ka sè kaduwâ. Sampèyan, Lè', sè kaduwâ, yap-siyap. Sakejjhâ' aghi' malar moghâ dhâr dhuliyâ andi' na' poto. Bân ghulâ ngèdhing kabhâr ampon. Èngghi. Èngghi. Malar moghâ dhâr cekka'a. Amin. Malar moghâ dhâr èparèngana na' poto sè shalih shalihah. Amin. Pon, dâ' iyâ. Para rabu, mangkèn ka'dinto bâdâ tello' usaha peradaban Islam ka'dinto èpaancorra sareng orèng di luar Islam, ka'dinto kalabân tello' cara. Sè partama, nèka kapèrengngaghi, sangat penting untuk pendidikan anak, adalah bihadmil usrah ay bitaghyibi dauril um. Keluarga-keluargana orèng Islam ka'dinto bânnya' èpaancorra kalabân cara ibu-ibu'en ka'dinto èpasakonè'a perhatian untuk mendidik anak. Dhâddhi mangkèn nèka bânnya' bu-ibu èpasibuk kalabân kalakowan-kalakowan sè bisa menghilangkan perhatian, mengurangi perhatian untuk mendidik anak. Pasèpa'è lembaga pendidikan. Nyarè ampon lembaga pendidikan palèng larang nèng Indonesia. Pendidikna luar biasa, mahalnya luar biasa. Kèng mon ta' èdukung bân ibu, ta' bisa. Anapa? Karena ibu itu adalah al-ummu al-madrasatul ula, ibu itu adalah lembaga pendidikan yang pertama dan utama bagi anak. Èngghi? Dhâddhi bhâghus ta' bhâghus na' poto ka'dinto tergantung kadhi ponapa bhâghus ta' bhâghus embu'. Bânnè eppa'. Eppa' rèya sakonè' ghun, sakonè'. Jhâ' ghun nyombhâng Wahidina. Enten anu bhâi dhâr-sadhârân rowa. Ko-ngako jhâ' mangkè ghulâ bâ' eppa' kèya. Bânnè ghun sampèyan malolo sè eppa', ta' èngghi? Dhâddhi saka'dinto. Mon ibu penting. Mangkana ibu ka'dinto para rabu sampè' samangkèn ècèpta bân Allah lebbi cerèmè tèmbhâng rèng lakè'. Dhâddhi mon ta' patè cerèmè, korang binè. Pajhât anapa ma' ècerèmè? Polana sampèyan jhât apolonga bân na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nèka mon nya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramo ghâsèngnga ta' marè. Bhender? Sèra sè ajâwâb mon bânnè bu-ibu sè cerèmè? Cerèmè kèng cerèmè demi mendidik anak. Coba mon pangajiân muslimatan, tarèng gridhu. Posang mangkè sè apidatoa. Karna nyambi na'-kana'. Bân tokang wal-juwal pastè ghenna. Pènter ghuru, polana pastè nyambi na'-kana'. Mon muslimin, adâ' dâ' rèng wal-juwal. Adâ'. Èsep. Anapa? Aroko'. Ghulâ nyongngo' bâdâ ibu nèngghi, andi' ana' bârâmpa nèng è TV kan, pètto', hafal Qur'an kabbhi. Ternyata èghu'-ghângghu' bân ibu. Moroja'a, nambâi, moroja'a nèng ngolangè. Terus kemudian nambâi hafalan. Èghu'-ghângghu' bân ibu. Pètto' sukses hafal Qur'an kabbhi. Ma' bisa? Iyâ, bâca niyat, dâ. Jhâ' dhâng-kadhâng mangkèn nèka sè èsalameddhi polana hatam Al-Qur'an è langghâr ghâruwa. Hataman. Mayu la salameddhi, salameddhi. Mon dhaèra Sumenep sampè' padâ jhârân. Sampè' èkowadhi'i nganga' nèka. Dhâddhi mon sè hatam ghuru rèng 15, drambèna 15. Bhender, bhender. Èngghi. Nèka YouTuber nèka kan dâri Sumenepan. Nèka, dâri Sumenepan. Bâdâ dâri Ambunten, bâdâ sè dâri Gending. Èsalameddhin ka'dinto para rabu sampè' bâdâ sè nompa' jhârân. Bâdâ sè bâdâ drambèna. Sampè' ngabi' 20 juta, 25 juta. Tao ghuru langghâr èberri' apa? Èngghi biyasana ghuru langghâr, wah, kaloppaèn biyasana. Èngghi, nah. Èngghi. Padahal mon lambâ' jâ' èpon. Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan nèka andi' morèd, asmana Ki Khotib. Ki Khotib ka'dinto ngajhi ka Syekhona Khalil. Polana hatam Fatihah pèttong ayat ka'dissa', abâ'na Ki Khotib ka'dinto pas salameddhân nyambelli sapè sè cokop rèng sadhisa. Ka'dinto Fatihah. Nèka èsalameddhin 30 juz, marè èsalameddhi, pas ta' èangghuy polè sè maca'a. Mangkana ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu mon terro hatama Al-Qur'an, adhânte' bulân Ramadan. Dhâng-kadhâng Ramadan ta' hatam. Bâdâ sè pas ngoca', "Alhamdulillah, ko' pasa'an ghi' buru ollè 15 juz." Ollè 15 juz la poko' ta' hatam sakalè, bhunten. Padahal mon orèng-orèng dhimèn biyasa, ampon. Ghu-lagghu maca, rè-sorè hatam. Ghu-lagghu maca, rè-sorè hatam. Saarè hatam sakalèyan. Mènabi Imam Syafi'i bânnè hatam sakalèyan, hatam du kalè. È dâlem saarè samalem. Imam Malik bin Anas hatam du kalè. Du kalè hatam ta' ghung-tangghung. Bisa, bisa. Kèng abâ' korang andi' kayakinan. Orèng nèka mon terro sukses kan sèttong niat, nomer dua bâdâ semangat. Mon tadâ' semangat, ta' bisa. Mèra ghun la niat malolo, padâ bân abhâjâng tahajjud, alarm èpècè' malolo. Kèng bilâ amonyè pas èpatè'è. Èngghi, èngghi kan? Bânnya' nga' bânnè kaghi. Èngghi, alarm amonyè, pokol 1, pokol 1 dini hari amonyè. Kèng marè sapanèka, patè', Pak. Ngèdhâ polè. Ghu-lagghu pas ngoca', "Adhu, tabâbâs èko." Bânnè tabâbâs, kèng èpatè'è. Mon ta' andi' keinginan, ta' bisa. Ghulâ carèta. Nèka carèta menarik. Ghulâ malem macarèta nèng è Sumenep. Ghulâ mangghi kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thoriqil Akhirah. Tentang masalah niat dan kemauan panèka. Sanèka. Bâdâ orèng mèskèn, terro alamara orèng binè', ternyata pas teppa' ka ana'na rajâ, soghi talèbât. Bi' rajâna bhâi èkoca', "Bâ'na bângal alamar tang ana', apa bâ'na jaminna?" "Ghi mènta napa sampèyan torè bi' ghulâ bherri'na." Kojhu engko' makè lèkèn mèskèn. Pas can rajâna, "Bâ'na sanggup bâ'na aberri' berlian ka engko', aberri' permata?" "Sanggup." "Bârâmpa bâ'na berlianna sè èbâghi ka engko'?" "Ya terserah sampèyan sè mènta bârâmpa, padahal ta' andi' pèssè sakalè." Di-budina sesuai bân MoU, mènta sekian. Èngghi torè, pon. Apa? La pas mangkat entar ka tasè', pas nyambi tèmbhâ. Ghâbây napa tèmbhâ? Aèng èkoras, dhu jhâ' aèng tasè' èkoras. Èkoras sapanèka. Ghing dhâri samangatta orèng panèka niat dhâri samangatta. Dhâbuna ka'dinto para rabu bi' Allah Ta'ala èpangartè ka jhuko' tasè' sè bâdâ è dâlem tasè'. Pangoca', "Èkoras sabâ engko'." Poko' èkoras saèko. Dhinèng jhuko' sè dâlem tasè' pas ngoca', "Arè mon èkoras, mon tella' asat, matè marè dâ' kowa." Posang, posang. Pas bâdâ rèng wali rabu, rèng walina Allah. "Apa bâ'na maksodda ma' ngoras aèng tasè'?" "Terro permata, terro berlian. Ghulâ terro alamar rèng binè', tapè ternyata sampè' samangkèn nèka ghulâ ghi' ta' andi' pèssè. Dhâddhi bi' ghulâ, ghulâ ngorassa tasè', ngala' dhibi' dhâri dâlem tasè'." Pas èkèdhing bân jhuko', "Apa mon dâ' iyâ mayu nyarèyaghi, tèmbhâng asat rèya." Nèka mangghi ghulâ nèng Fawaidul Mukhtarah, karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Ternyata ka'dinto sè anyama berlian bân permata pas èontallaghi kalowar. Bânnya' ollèna para' ollèya satèmbhâ. Ètèngtèng, ètèngtèng. Pas èentarè rajâna. Nèka abi' pon ghu-yâghu. Ghuju' takerjhât towan rajâ, pas ngoca' sapanèka, "Arè bânnè rèng lakè' bân sarombân, rè." Pas èpakabin. Ya, din, sè pentèng kok bâdâ dalil. Niat bân himmah. Dhâddhi orèng nèka kodhu andi' niat, kodhu andi' kemauan. Tanya'aghi ka rèng-orèng sè sukses. Lambâ' ghuru aniat bân kemauannya keras. Enga' penghafal Qur'an ka'dissa', nèng pondok pesantren Tebu Ireng. Bâdâ mantan pensiunan tentara. Bâdâ pensiunan tentara, ngabâssaghi na'-kana' ngafallaghi Qur'an. Ma' lebur ngafallaghi Qur'an. Di-budina pas noro' ngafallaghi Qur'an. Noro' ngafallaghi Qur'an. Pas nyettor, nyettor, nyettor. Pas dhâddhi wisudawan tertua. Ma' bisa. Sè pentèng andi' kemauan. Padâna sampèyan, Yasin apal terros samangkèn. È kamma dhi' sampèyan ta' toman ngapallaghi? Karena mon pertemuan pasti bâdâ bacaan Yasin. Èngghi. Sampèyan maca Yasin, sampèyan pasti akebbhi'. Padahal dhâng-kadhâng rèng Madhurâ buta huruf Arab. Buta huruf Arab bisa maca Yasin. Anapa bân Arab, Bu? Karena bân arè, bân malem, apa polè tahlilan, bân malem, Pak. Bâdâ Yasin, bâdâ bacaan Yasin. Terros èkebbhi'aghi. Dhâddhi bâkè orèng sè dheng-gendhengnga orèng mon teppa' ka Al-Qur'an. Kor terros akebbhi', kor terros èbâca. Kulino, sampè' ghulâ bân sampèyan bibir pagghun maca. Padâ bân Fatihah. Makè jâgâ tèdung langsung ka Fatihah. Èngghi. Yasin. Woh. Iyâ tao mon èocol kadhibi' soro maca Yasin. Tako' padâ lèng-lèng-lèng jiyâ kan. Iyâ, sè penting kan bâdâ sè nonton tapè sè noro' akebbhi' kan sè nèka kan. Èngghi, punya kemauan, punya niat. Dhâddhi ghulâ mator ka sè kaduwâ panèka, sampèyan mon terro dhâddhi rèng sukses, sè kaduwâ, andi' niat, andi' kemauan. Jangan pernah patah hati, patah arang, patah semangat. Dhigghâl makè la ta' andi' napa. Biyasa ngo' mangkat ta' andi' ponapa, pas andi' ponapa. Tèmbhâng andi' ponapa, pas jegglek, pas langsung robbhu. Paham? Ango' mangkat dhâri orèng jhubâ' kèng pas dâ' budi dhâddhi rèng bhâghus. Tèmbhâng rèng bhâghus pas ghu'-lagghu' dhâddhi rèng jhubâ'. Anapa? Ango' dhâddhi mantan bhâjing, tèmbhâng mantan bhindhârâ. Bhender? Kan husnul khotimah nyaman. Jhân rèng towa lambâ'. Na'-kana' satèya rè arapa ma' ja-manja. Dhu jhâ' mella' langsung ngabâs ghâbâk. Artèna la tadâ' parjuwanganna sakalè. Mon rèng seppo lambâ' pajhât la mellas. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto tetap mendidik anaknya malè ta' manja. "Ikhsyau sinu fa innan ni'ama la tadum." Hiduplah kamu sederhana, karena nikmat itu tidak ada yang langgeng. Jhâ' wat-mokawat polana andi' pèssè, wah, ro-moro para rabu. È dinna' rè. Ghi-ghiri ghi' mayu sè èroko' kabbhi. Pa' dinna' Ji Samsu, dinna' Surya, dinna' LA, pa' èsolat kabbhi kèttong-sèttong dhi. Apa jhâ' kon jhâ' wat-mokawat. Iyâ, mon iyâ terros. Mon jhâ'. Èngghi mon soghi terros. Mon jhâ'. Tako' pagghun ngoca', "Aro lambâ' bekkas soghi." Wah, bekkas. Aro lambâ' bekkas soghi, ro. Satèya. Adâ' la dâ' apan sakalè, ro. Aro lambâ', aro na' buwâna satèya la dhâddhi jhârâghâna, èko. Dunia ini ampo terbalik, mangkana dhâddhi orèng jangan jaim, jangan jaga image, jangan sok sombong. Sènga' tako' pas apes, la apes budhu. Èngghi, kan? Tako' pas andi' penyakit power syndrome rowa. Hah? Enga' pejabat rowa, yâ? Enga' pejabat? Sè biyasa bâdâ mokka'aghi la abângnga, san la ambu saka' mokka' top-notop dhibi', Pak. Èngghi, kan? Mangkana ghulâ bân sampèyan kala' sabiyasa bhâi. Yâ, makè la soghi, pagghun sapèrèng, ta' kèra ngakan pèttong pèrèng. Nah? Èngghi, jhâ' kabbhi-kabbhiyaghi rowa. Torè, enga' kalambhi nèka antara bermerek bân ta' bermerek, dhu jhâ' la dhâ-padâ. Mon èpandheng bân rèng mèskèn, yâ la dhâ-padâ. Ta' tang abâs merek jâ, bhender? Iyâ, jhâ' yâ makè ojhâng pagghun metto jhâ'-bujâ'ân. Hah? Hah? Iyâ, antara merek bân biyasa bân sè sèsa rowa padâ. Antara sè jilbab arghâ 1 juta, 2 juta, 3 juta, bân arghâ sè 300 èbuwân, padâ, padâ metto jhâ'-bujâ'ân. Padâ, padâ. Ta' osa wat-gawat, jhâ'. Èngghi, kan? Èngghi, makè pas langsung pas merek larang, ta' ghi' pas langsung dhâddhi walina Allah. La biyasa, ra, jhâ' ra-sara. Èngghi, kan? Ta' kanca'a mon ta' padâ soghina. Iyâ, mon ghi' soghi. Ghu'-lagghu' san la ta' andi' pagghun ta' ketemu dâ' remmana kèya. Paham, ghi? Oke. Pon, du'aaghi sè kaduwâ nèka. Partai final nè. Malar moghâ dhâri parèngna sukses. Malar moghâ dhâri parèngna langgeng. To-potona dhâri dhâddhi rèng molja. Kèng ghulâ bâdâ sè èpatoro' ka sampèyan. Terakhir nèka. Pas torè du'a. Lapar, pon. Iyâ, jhâ' rèng nèka bânnè forum pengajian resmi nèka. Pèra' ghun sambutan kèng bâbâdâ pangajiânna sanèka lho. Èngghi, bân ghulâ langsunga ka Bhângkalan polana pangajian Bhângkalan ba'da Isya. Pon. Ta' abhâjâng bân, Bu. Maghrib ta' napa, wah. Ghulâ ghi' ka Bhângkalan tako' terjebak macet è Beliga. Pangajian, pon. Ghulâ matora ka sè kaduwâ. Sampèyan nèka marèna bilâ andi' ana'. Èolangana polè. Mon rè lewat duwâ la ngartè kabbhi. Sampèyan nèka bilâ la andi' ana', ujian kesabaran itu memang luar biasa. Sè binè' lesso-lesso, la ta' kajâpo' sè abeddhâ'â. Hah? Nyarè kalambhi la dâ' sè teppa', usaha nyarè bukka'an adâ'. Èngghi, kan? Èngghi, nyarè bukka'an adâ', roko tondu, ya. Sè lakè' ghi' buru dâteng dâri alako. Sè binè' nèng dâ' nèka, ana' rèwèl, panas, kè' ghighi rong sabârâng. Sè lakè' lesso. Nyandhâghâ ana' padâ lesso. Lho, jârèya la. Ètemmo tè'-saktè'na jârèya. Mattowa kadhibi'. Lakè' polè. Dâjâ lakè' è kanto padâ lakè' kèya. Rèpot rè la. Jhâ' sakènga almarhumah sè kaduwâ ghi' bâdâ, biyasana ètolongè. Mon sè tadâ' remma. Pon, paham, ghi? Lho, nèka diuji kesabarannya. Dhâddhi, empèyan mangkèn kodhu siap. Ngoca', empèyan ka sè lakè' ghânèka. Arè ollèna bâ'na, rè. Sènga' mayu, tanggung jawab bersama. Jhâ' kadhibi'in engko' rèya. Arè tanggung jawab bersama, arè ollèna bâ'na rèya. Engko' rè, iyâ bânnè ngoca' korban, rèng padâ endâ', ra. Dâgghi' pas ngoca', engko' korban, jhâ' ngoca'an korban, padâ endâ' rèya. Padâ ollèna duwâ'-duwâ'ân, padâ kesepakatan. Mayu, mon nangès tegghu' abhâreng, dâgghi' mon padâ sabbhâr, mayu rassa'aghi abhâreng. Insyaallah saè. Biyasana mon la bâdâ komitmen dâri awal, bâdâ niyat dâri awal, insyaallah saè dâ' budina. Padâ bân rèng apasa ghâruwa, Pak. Orèng kanto nè nokangèn. Kerja buruk, panas-panas. Lem-malem bâkto saoran ètanya'aghi bân binèna, "Apasa lagghu' bân, Ka'?" "Mo-temmo." Arè ta' apasa jhâ' lagghu', rè. Jhâ' la mo-temmo. Arè goyang sakonè' langsung ngakan. Tapè mon ngoca' sanèka, "Apasa lagghu' bân, Ka'?" Dhu jhâ' bân nokangèn, sala ngeccor, nas-panas, pas ngoca', "Makè èkapatè ko' apasa." Apasa nè? Apasa. Lah iyâ la, ghâllu ra ghâllu. Kor rayuan maot ta' cè' santa'an, ra. Iyâ mon santa' pas temmo nasè' bâdâ è adâ'na mata. Iyâ tao. Wah, meddhem ghânèka, wah, sampèyan ujian, ujian sanèka. Sè kaduwâ nèka sanèka. Mayu, Ka', bâ'na pasabbhâr, engko' mayu dumbâr sabbhârân. Karena dhâng-kadhâng dâri masalah kènè' nèng pernikahan ka'dinto bisa dhâddhi cerai, lho. Èngghi. Kèng pojhur perceraian nèka bânnè ndin rèng binè', ndin rèng lakè'. Mon pas rèng binè' sè nantowaghi cerai, pola cerai mon 300 bhâi, Pak. Jhâ' pegghel sakonè' mènta molèya. Èngghi, kan? Iyâ, rèya. Ngako, pegghel sakonè' mènta molèya, pegghel sakonè' mènta acerai. Dhika mon ètorot ka'dinto, acerai bâgi mon 300, bânnè tellak tello', tellak 8.000. Kèng bhujur kè' lakè'an nèka damai. Pamolè kok, pamolè. Iyâ, mayu. Adhu. Amonyè. Pamolè kok, pamolè, pamolè. Iyâ, mayu, mon molèya. San la molè dâpa' ka romana ètanya'aghi bân mattowana, "Apa rè ma' molè mendadak?" "Kerrong kembiyan, Can." Èngghi. Èdina bân sè lakè'. San la èdina bân sè lakè' rèng la molèya. Ngara la ampon, abit, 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 lè seminggu, sè binè' temmo la WA. Padâ bârâs, yâ. Yâ. Merri corona narè la mon rè. Èngghi. Aduh. Nah. Hah? Marèna bâng-èbângan, dâ. Oh. Bâri' sè bâng-èbângan. Hah? Oh, la abâli polè. Marè bâng-èbângan kèng la abâli polè. Ya Allah. Adhu, tello ngacung kana. Artèna sanèka, testimoni, ghi. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abâli polè, Bu. Dâremma sana bâli anyar polè, yâ. Anyar polè sana bâli. Sara'an mon rèng anyar. Tatangghâna sampèyan nèka. Ya Allah, dhâddhi marè atokar, sana marè atokar apolong, pas sara'an polè. Berarti parlo atokar, iyâ. Kor jhâ' ghut-segghut. Èngghi nèka, pon. Anyar polè sara'an bân mantan anyar èko. Sara'an bân mantan. Èngghi, èngghi, yu, èngghi. Terjhu du bâris, yu. Jhâ' tokar polè. Tako' wah locot. Duh, ya Allah, bâdâ, ya. Kejjhâ' sè ngacong, ghi, ora ara. Takerjhât, kok. Engko' takerjhât. Dhâddhi nerrangngaghi dâ' iyâ ternyata, wah, bâdâ ternyata. Ghi' buruwân, Ibu. Oh, ghi' buruwân, ta' ghi' buruwân, ya Allah. Oh, ya alhamdulillah. Ma' dâ' iyâ tatangghâna Gilang. Jhâ' ro-nèro sampèyan Gilang. Ella, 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 jhâ' ro-nèro. Majhâdhin Gilang. Ya. Ponakan, wa. Ya Allah. Jhâ' la'-ngala' ka majhâdhin, Bânjong. Ya Allah, marè, marè, adhu, marè apèsa, adhu. Kejjhâ' sè ngacong kana ghulâ marè kèko. Ya Allah. Wah, bâdâ rèng lakè' bângal ka rèng binè', jhâ' kadhâ jârèya. Berrâ', berrâ', berrâ'. Alhamdulillah, èngghi, ter padâ bâr-sabbhâr, nyè. La, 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 Bu. Adâ' remma, ca'an. Arapa, ca'an? Masjid Al-Ikhlas. Hah? Oh, adhu, ya Allah. Ya, ajhâ' ngonjhâng ka engko', kana. Empèyan ngèssè'è roma, kè, Masjid Al-Ikhlas. Ya, ma' antik dâ' iyâ jârèya. Ngabâlâ ghi' bhuru bâng-èbângan, ghi' bhuru akor. Empèyan pas ngèssè'è compo', kè, Masjid Al-Ikhlas. Ma' bâdâ rèng jhâng-onjhâng dâ' iyâ, Bu. Aduh, ya Allah. Bhuru nemmo ko' satèya kana'. Ko' molè onjhângan dâ' lambâ' ghun satèya rè nemmonè. Èonjhâng. Iyâ, iyâ. Aduh, ya Allah. Gilang wa' kana' nondhu' todus kana'. Alhamdulillah, aduh, alhamdulillah. La, la, ko' dhuli, dhuli ambu tako' jân sara rè. Para rabu. Dhâddhi sè ka'dinto, la nèka unik memang pernikahan itu, nga' nèka pon. Dhâddhi oleh karena itu, torè du'aaghin sè kaduwâ ka'dinto malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah, mawaddah, warahmah. Ghulâ bherri' tello' tugas, sambutan, pidato, du'a. Dhâddhi sambutna sè terakhir, manakala panjhennengngan mangghi'in hal-hal sè korang parjhughâ, bhâghus hidangan, terus kemudian suguhan, tempat bân èn-laènnèpon, bâdâ è attas, bâdâ è bâbâ, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin, namong ka'dinto ampon mègdar dâri ajunanèpon Allah. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma allif baina Sinta Berlianti wa Gilang Perdana Ramadhani. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Ibrahim wa Sarata wa Hajar, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Allahumma ya Allah barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khairin warzuqhuma ذرية طيبة نافعة في الدين والدنيا والآخرة، ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.